Hita mangula, anggia. Yang dituju. Kenapa pisang? Bahwa pisang adalah biasanya tanaman yang mudah dicari dan mudah ditanam, dan sebagai sinyal bagi semua masyarakat sekitar bahwa menanam pisang itu tanpa ada gugatan, itu sudah menjadi miliknya yang menanam pisang. On ma jo tasuan, anggia, so. Jadi na sungkun annon naeng pisang on, sai ma jo tasuan, anggia. Baen ma, baen ma, ai. Baen ma, baen ma, baen. Bagak ba na so, bagak dua boras na butot taru ba. Iya, iya. Baen ma, baen. Bah, ai holan on nama bibitta i, ndang adong be. Oh, annon alaponna. Kelompok petanam pisang ini adalah dari marga Malau. Tentunya adalah tarombonya sangat dekat dengan Pak Harahap. Jadi holan on nama bibit i. Namun bahwa marga Sitanggang yang tanpa sengaja melihat adanya pohon pisang yang tertanam di ladangnya, mereka juga melihat siapa gerangan yang menanam pisang di ladangnya. Ai suang ni pisang i tano nami on, ai dia do nuaeng? Ise do na jago-jago i nuaeng on? Halo. Les jo, les jo ho ma i jo ito. Aha hamu do minum pisang i tano notari? Daong. Bah, bah, bah. Ise do nian imana te? Bah, ingkon marsitandadu bah. Hebat do imana i so. Agaro. Sitanggang naik pitam dan memanggil para sahabatnya dan juga keluarganya. Dengan spontan mereka merusak tanaman pisang, mencabut dan mencincangnya sebagai tanda tak setuju dan sebagai tanda bahwa Sitanggang yang pemilik lahannya. Namun marga Sitanggang belum tahu siapa, maka mereka mengintai dari tempat dekat. Kemudian pihak Malau juga ingin melanjutkan dan melihat bagaimana kondisi tanaman telah ditanamnya. Pihak Malau mengunjungi dan ingin bekerja lagi menambah penanaman pohon pisang. Namun sangat terkejut bahwa pohon pisangnya dirusak. Ai bah, songon i pisang on. Ai songon on do nantoari tasuan on. Ai bagak do nantoari on. Ai talliki ate ate i so pamateon do na manalliki on. Mereka merasa tersinggung dan tersulut emosi. Namun saat yang bersamaan pihak sudah melihat, maka terjadilah adu mulut dan terjadilah kontak fisik. Maka dengan cegat para natua-tua datang melerai, sehingga kontak fisik tersebut bisa diamankan sementara waktu. Ada songon dia, ada songon perbedaan. Ai, patean jo, amang uda. Anu, aku ada ham. Aduh, hansit nai. Hansit bah. Baru jual dia ni, am. Aja lantan orang. Ai. Berbeda. Baru jual dia. Ada songon dia ula-ula muna. Cuma nak merusak kami. Penatua-penatua bersama pemerintah desa berupaya untuk mengamankan suasana dengan kata-kata damai. Apa ding jo? Sandok songon on ma i. Ndang sai pagejang-gejang on tong. Kantor desa hita masuk. Dengan rasa peduli, kepala desa sebagai pengayom masyarakat bersama penatua setempat damai mendudukkan kedua belah pihak yang bertikai di kantor desa. Kantor desa ma hita. Lebasi ma pungpunganmuna hami amang ah. Tulang, tulang. Ndang songon i tulang. Huboto do tulang, ndang borumu be hualap. Boru Ginting i do hualap tulang. Eta ma, eta. Eta, kantor desa ma hita. Mereka pun sepakat, mereka duduk bersama di bawah mediasi kepala desa. Seraya yang mengalami korban ringan itu juga dibawa obat ke tim medis yang terdekat. Keduanya masih tersulut emosi akibat adanya korban pemukulan dari pihak Malau. Songon i ma di hamu angka natuatua nami, mamereng tingki hita, asa mulai acaranta. Na parjolo, sian hami pemerintah desa, mauliate ma didokkon hami tu hamu angka natuatua nami saluhutna, tarlumobi pihak Sitanggang dohot pihak Malau. Tarlumobi muse ma di hamu angka natuatua nami na mancoba memediasi angka keluarganta on. Andorang so dipasahat hami tu amang kepala desa, di hamu pihak pertama dohot pihak kedua, boha hira-hira amang? Adong dope sipaingotta, andorang so tamulai? Oke, mauliate ma. Oke, mauliate ma di natuatua nami. Pinangido tu hamu angka natuatua nami, molo adong angka na marlobi hurang, tongtong hita marsianjuan. Na pos roha nami di pihak pertama dohot pihak kedua, marga Sitanggang dohot marga Malau, bahwa punguanta on annon na boi do mardalan denggan. I ma dipangidon hami tu hamu kedua belah pihak. Dohot on dipasahat hami ma tu amang kepala desa. Mauliate. Mauliate. Jadi parjolo, baenonku do pompang ate. Di keluarga Malau, molo dilehon kesempatan baru alusi, songon i dohot Sitanggang ate. Jadi parjolo hami ma ate amang natuatua. Jadi mauliate ma. Tarlumobi ma di keluarga Malau, antar dia do huroha parmasalahanmuna asa sampe terjadi songon on amang. Sidok boti mardongan mauliate. Gabe ma amang pamarenta desa nami. Asa terjadi. Ate nangka aha do las ni roha ni halak mereka nami, sitalliki pisang nami, dohot hami nang italliki. Hamu ma amang. Mate nang jo. Ada. So. Torus ma amang. Dah. Ima, ima tu amang, ngopi di purangko mereka lagi. Ano pe udah bayar amang. Jadi nga sabe sian pihak Malau ate. Adong dope? Na sahat ma jo muse tu pihak Sitanggang. Mauliate ma amang. Jadi hita pe pihak Sitanggang. Tahe be dusta. Mauliate. Jadi songon i ma di hamu amanami pamarenta desa nami. Mauliate ma. Na rap dohot perangkatna. Jadi marbunsir ma on amang. Alani juma nami. Torus ma amang, torus ma. Emosi masih sulut di kedua pihak. Ilian ompung nami. Huibotona inna juma on. Jadi leleng hulelengna ipasodang i ula. Jadi ndang adong hata ni angka alai nami on. Itu adalah pemberian dari hula-hula keluarga boru yang ditelantarkan beberapa lama. Torus ma. Lae on berbudari dohot angka bohina. Jadi i do haroro nami amang. Ndang marsitamba be amang, nga cukup be. Mauliate ma. Jadi nangkin pe hatangku parjolo, hamu na marhula boru do. Jadi pos rohangku, ingkon boi ma hita mardenggan kantor desa on ate. Gabe amang. Kepala desa menawarkan penyelesaian secara keluarga dan kantor polisi. Songon on, songon on. Songon on Raja Malau. Bege jo Raja Malau. Ada mereka budak-budak do. Bege jo Raja Malau. Pahundul ma jo, pahundul ma jo. Malau masih bercokol. Pahundul ma jo. Emosi. Songon on Raja Malau. Hami pe siap do molo mangadu. Hami, tarlumobi keluarga Malau dohot Sitanggang. Molo mangalu pe hamu, tetap do mulak tu habiuson. Jadi, ndang boi hita terlepas sian i. Jadi, na pos rohangku, nda mardame ma hita. Boi amang, denggan ma, alai sesuai do pangalahona i jalo hami mardame. Parsiubat ni amang on dilehon ma nian. Songon on ma i. Pinasahat ma jo natua-tua. Mauliate ma di amanami pemerintah desa, gok roha, las roha, dipasahat hamu tu hami angka natua-tua. Na memang hami ma na manjumpang na dua belah pihak nuaeng di lapangan. Ndang tarbereng nasida amang. I do umbahen na dipasahat hami tu hamu pemerintah desa nami. Jadi, ala hamu do uluan di hutanta on, marpos ni roha hami amang, sahai hamu ma masalah on, hami ndang tolap sebagai holan natua-tua hami dison, ndang tolap hami amang mambuathon nasida. Jadi, marpos ni roha hami, na rap garap guru do hita na laho padomuhon nasida, jala mambahen damai. Asa pe manugang ma juga tete ini. Bege ma jo natua-tua. Ate nang jo tulang Malau. Amang kepala desa. Akibat kontak fisik si Malau mengalami kesakitan secara fisik. Hamu ma tingkina, na mangkatai do hita i toguan, i ma pasahat hamu tu hami amang. Mauliate ma. Dos ma roha songon hata ni natua-tua i. Keluarga Sitanggang. Hami siap amang, butuhan ni bapakna i pe siap do butuhon nami. Malau, Malau. Gabe ma amang. Songon on ma. Dia tulang on do na manahai au ni. Ni on ma tulang on. Huboto do ndang boru ni tulang on pe hualap. Ima na nung boru Gultom i hualap, ndang ipungpungi da tulang on au. Ai ho pe nung ndang. Songon on ma. Songon on ma Raja Malau. Nangkin pe hatangku parjolo, aha pe ceritana ingkon tong do hita mulak tu harajaon, tu Raja Bius. Jadi pos rohangku, da martoguan na bolon ma hita mandapothon Raja Bius. Molo tontu, molo songon i, saat di kantor desa belum menemui titik temu, langsung ma hita mandapothon Raja Bius. Songon boti ma iba mauliate. Dohot on, tidak tinggal diam. Masih optimis bahwa jalan. Na pasti molo dung itopa natua-tua annon tarlumobi Raja Bius, ba pos roha nami ingkon na laho denggan do hita. Mangido hami, kebetulan hita, tempat ni Raja Bius on, toguan na godang do. Artina isi pangidoan nami. Gabe ma mulak jala horas di hamu na nigomgoman ni Bius Salaon. Didok natua-tua, sungkun ma mula hata, sise ma mula ni uhum. Haroromu hu toguan na godang on, dia ma hatana, denggan ma paboa hamu, asa iboto hami. Mauliate ma amang Raja Bius. Bertanya, ada apa gerangan sehingga datang ke toguan? Kebetulan marga Sitanggang dohot marga Malau marbadai di jumana. I ma nihatahon nami amang Raja Bius. Gabe ma jala horas di hamuna na nigomgoman ni Bius Salaon. Tanda do tutu hamu na hot di adat, na hot dohot di bagasan uhum. Ro hamu mamboan parmasalahan hu toguan na godang on. Andorang so dipasahat hami tabungka sihataonta on, marsiarisan jo hami, manangi ma jo hamuna angka amanami ate. Mauliate, mauliate. Gabe ma jala horas di hita saluhutna Raja Bius Pulungkai Horbo Salaon. Domu tu boa-boa na tagomgomi di Bius Salaon on. Ro nasida, adong na laho untuk menyikapi dan menanggapi tentang permasalahan on pe amang, nda sada ma tahinta, tabungka ma ulaonta on manang partoguanonta on songon na pinungka ni ompunta na hinan. Dos tahi. Mereka sepakat di hamu amanami panuturi nami, dan memediasi dipasahat hami ma tu hamu amang, asa baen hamu hasomalan di ompunta na hinan, asa baen hita jo parsantabianta tu toguanta na godang on. Mauliate, sahat di hamu amanami panuturi nami. Karena toguan adalah tempat yang sakral. Mauliate ma. Mereka membuat sesajen sebagai persembahan kepada Sang Dewata. Lumobi ma di hamu marga Malau, songon i ma dohot marga Sitanggang, na rap dohot pamarenta desa, songon i ma dohot natuatua. Na ro hita tu toguan na godang on, laho padengganhon angka na humurang di pangalaho dohot di pangulahon di biusta bius salaon on. Jadi na roha tama do baenonta hajujuron tangiang tu ompunta Sipungka Patik, lumobi ma Sipungka toguan na godang on. Jadi na roha ndada dos tahinta ate. Mauliate amang, dos roha. Roha hamu Malau, dos do rohanta. Oh, i ma tutu. Kedua pihak dan para raja bius sepakat dimulai dengan sebuah ritus. I ma tutu Ompung Mulajadi na bolon na manjadi na manompa di liat portibi on. On ma Ompung Demban Tiar. Parsantabian nami tu hamu do ba Ompung, ala hamu do ba Ompung parhatian sibola timbang, parhatian sibola tali, sitogu na marniang, sitogu na marliali. Marhite i do ba Ompung ala adong ma na laho sipatingkoson nami songon pargulaton pangulaon ni angka siminekmu on. Pos roha nami do ba Ompung, ajaranmu ma hami, teguranmu ma hami, asa dapot i hami dohot natuatua. Anian ma pagabe tumundalhon sitadoan, asa ari nami ma gabe di bius salaon on. Sai olo ma hami tutu marsipaolooloan. Songon i ma tangiang nami do Ompung Mulajadi na bolon, mardongan mauliate. Gabe ma jala horas di hamu amanami panuturi ni bius. Kemudian Raja Jolo kembali melanjutkan. Pasonang ma amang parhundul ni damang. On pe di hamu amanami marga Malau, dipangido hami ro ma jo hamu sahalak tuson. Ai dokkon natuatua, molo raja i parninggala sibola tali, parhatiha sibola timbang do i. Sipamokmok na maliali, sipamokmok na marniang, sipabalga na maliali. On pe nuaeng di hamuna, unang adong hamuna marga Malau dohot marga Sitanggang mangkatahon na so hata, mangompashon gogona, mangalipathon ganjangna. Molo adong di hamu annon i, asa denggan hata i hita tipak di toguan on. Dipangido hami ma sian hamu amanami pihak Sitanggang, ro ma jo hamu amang, asa otak hamu. Kedua belah pihak diundang oleh Raja Bius untuk bersaksi dan bersumpah dengan alat yang ada, yaitu sebuah tombak yang dalam bahasa disebut hujur siroborobona. Hujur siroborobo ma dongan na mangkatai, ro hamu amang. Barang siapa yang tidak berkata benar, hanya dengan mengandalkan kekuatan semata, tanpa ada kebenarannya, ia akan menanggung segala risiko dari Mulajadi na bolon. Hujur siroborobo. Iotam marga Sitanggang nuaeng dison. Molo marga Sitanggang do na mangompashon bolonna, mangalipathon ganjangna, hujur siroborobo on ma boras siriburribur dohot sasabi sugar on ma dongan na mangkatai. Ndang na uli roham songon i amang Sitanggang? Gabe horas. Sitanggang mengiyakan. Ro ma hamu amanami pihak Malau. Pihak Malau. Ro hamu amang. Kedua belah pihak harus ambil sumpahnya. Na mardua roha do hamu amang. Karena dia kesakitan, maka dia agak, apa, kaku dalam menuju tombak yang disediakan. Tiop hamu amang. On ma da ompung hujur siroborobo, boras siriburribur dohot sasabi sugar dongan ni halak on laho mangkatai. Molo tung adong na mangkatahon na so hata, mambaritahon na so barita, asa hujur siroborobo dohot boras siriburribur dohot sasabi sugar dongan na mangkatai. Sumpah yang sama yang dilakukan ke kedua belah pihak, artinya menunjukkan sebuah keadilan, perhatian sibola timbang, sibola tali. Manang ise na mangkatahon hata na so binotona, sasabi sugar. Sabit adalah sebuah simbol bahwa yang dapat menyabit padi atau terpisah dari akar. Molo ise mangkatahon na so hata, boras siriburribur on ma dongan na mangkatai, boras na so jadi marlundu on. Beras yang seyogianya adalah lambang kemakmuran, namun dalam hal sumpah ini adalah tanda kehancuran kalau tidak berkata jujur. On pe nuaeng laho bungkaonta ma pangkataion, ala tangkas do diboto hamu, ia raja i Simompon api di punggur do i, sipisang aek di mollong. Ndang adong adalah pembawa jalan damai parninggala sibola tali do i, parhatian sibola timbang. Denggan do i parninggala sibola tali, parhatian sibola timbang. Sipabalga na maliali, sipamokmok na marniang. Dalan i ma tutu. Jadi on pe nuaeng, amang. Hundul ma hamu, amang. Hundul ma hamu, amang. Jadi on pe nuaeng di hita Sitorus Kaihormo Salaho. Denggan ma, amang, padenggan hita manang sisehita nasida. Mangido jo hami sian hamu amanami hae ni horbo ni Simbolon. Asa denggan ma, amang, sisehita nasida. Salaho ada tiga kaihorbo, masing-masing punya raja. Tapadenggan ma nasida, tapature sesuai dohot adat, mauliate. Ada dulu kata sepakat siapa yang jadi pimpinan rapat. Mauliate ma, amang. Ba, sesuai dohot permasalahan on, tapadenggan ma, amang, songon dia ma songon uhum dohot adat ni ompunta na parjolo i. Boti ma, amang, mauliate. Gabe jala horas, boha, amang, panuturan nunga sada tahinta, amang. Jadi on pe mauliate ma di hamuna na dua. Songon sungkun nami nangkiningan i nunga tangkas dialusi hamu. Inna rohanami nian, asa tumangkas songon dia do huroha dalan ni parsoalanmuna na di inganan i. I ma jo sungkun nami tu hamuna amanami marga Sitanggang. Tentang bagaimana kronologis permasalahan itu terjadi. Mauliate ma di amanami Raja Bius. Na songon on do, amang, perbedaan nami. Na isuan angka lae nami on do tano ni ompung nami, isuan i pisang. Sampe songon i ma lae nami on sampe magugang. Sampe magugang. Na songon i do, amang, dalanna, songon i ma, amang. Gabe horas. Nangkiningan i las rohanami manangihon lae nami. Nda na marpamili do hamu, da lae do. Raja Bius. Gabe ma jala horas. Supaya jangan lupa ajas dalihan na tolu. Hamu pe di hamu amanami Malau. Tardia do huroha, amang, asa pola hamu sampe songon i di balian. Gabe ma, amang raja nami, asa songon i pe haroa terjadi, amang. Ala dipodahon angka natuatua nami non, tano i tano nami. Jadi hupaboa tu angka anggingkon. Ndang i do permasalahanna, amang, ndang ro ma angka hulahula nami on. Ndang pola dibalbali hami. Kedua pihak saling menjelaskan. Mauliate, amang. Kronologis. Nangkiningan i hubege tano, kenapa terjadi mandok tano nami. Kontak fisik. Songonari hubege hamu mandok tano nami. Sampe mabugang hamu. Italligi pisangmu. Amang Malau. Tangkas hamu marrimang-rimang da, amang. Ata pagohot uju siroborobo boras siriburibu. Ndang na niaithon, amang, mambaen so sige, ndang na niaithon aso godang ripe. Jadi na hudok disi, amang Malau, patangkas jo do, ala ni tano nangkin mandok amang Sitanggang, tano i na ilean nasida tu boruna. Sonari hamu mandok tano nami. Ingot hamu, amang, uju siroborobo boras siriburibu. Gabe ma, amang raja nami. Anggo tano i nian, molo tung tano ni halak i pe nian, amang, molo ianggap do hami anggo parboruonna, ba unang nian sampe mamugang hami nian dibaen, amang. Songon i ma, amang raja nami. Oh, mauliate ma, amang Malau. Molo hamu, amang, mangakui tano i na nileanna i, alai holan bugangguna i. Jadi soal tanah itu bukan fokus utama. Baen hamu, amang. I do, amang raja nami. Ai molo hami, molo tano na i, ibuat si aha, si biang sapita ho i. On na parsoalan on nuaeng, amang raja nami. Na sampe ijujuki do, itikam natuatua nami on, na jadi hami pe ndang terima ma. Na aha ma leas ni roha ni tulang nami on mamereng hami, raja nami. Disi do na so pas di roha nami, amang. Mauliate ma, amang. Jadi hami rencana nami, amang, ingkon mangalu do tu polisi, amang. Ingkon marpolisi do hami, amang. Mauliate ma, amang Raja Malau. Nangkin didok amang muse hutangi sangkababa. Tulang nami on, inna hamu. Na tulang ni damang do Sitanggang on. I do, amang. Alai molo ietong halak i do hami anak ibeberena, ndang baenon na songon on tu natuatua nami on, amang. Mauliate ma, amang, mauliate. Molo hami, amang, sian Raja Bius masih berupaya untuk memberikan pemahaman adat Nangkin nunga tadokkon tapajongjong hujur siroborobo. Molo ise pe annon hamuna na hona hujur siroborobo, tong do hita do, amang. Ho amang Sitanggang. Kita adalah satu keluarga. Ho amang Malau. Siapapun yang tersakiti adalah sakit bersama. Boha, nda mardenggan ma hita, amang, di Maka alangkah baiknya kalau kita parsoalanmuna on. jalan damai, kerukunan. Gabe ma amang, anggo mardenggan olo do hami. Alai cuma asa ma ingkon sampe balbalan hami anak ibeberena on. Yang i do na nidok nami amang, himbau kepada kedua pihak. Hamu amanami Sitanggang. Boha, ndang olo do hamu padengganon ni natuatua? Gabe amang, alai tung pola pe hami lalu tangan amang, tong do igomgom tondi nami do halak i tong. Ya, Sitanggang juga sudah bicara masalah, sudah menyadari bahwa Malau adalah keluarganya. Hami mangido tu hita, asa baen hita ma amang solusi manang na pandapot, songon dia ma baenonta, hinadenggan ni na tagomgom, mauliate ma. Sahat ma hata on tu hamu amanami, hae ni horbo ni Simbolon. On pe di hita hae ni horbo ni Simbolon, asa baen hita hata na uli hata na denggan, na paturehon nasida on. Ai do tutu, nangkining nunga godang sungkunsungkun di hamu pihak na dua. On pe, molo hami sian Raja Bius mangido, ingkon padameon nami do hamu nian di toguan na godang on, asa anggiat nian togu parkeluarganta di Bius Salaon on, jumpa na uli, jumpa na denggan, dohot on, ingkon padameon nami do hamu, pinasahat angka hu dongan natuatua, mauliate. Gabe jala horas. Semua pihak mendambakan hal yang sama, yaitu kerukunan dan kedamaian. Jadi mauliate ma amang raja jolo sian hae ni horbo ni Sitanggang Bahu songon i dohot Simbolon. Boha hita amang sian hae ni horbo ni Hupar, dos ma tahe? Mauliate ma di keluarga na dua belah pihak. Parjolo dohonon nami tu hamu, ompunta parjolo martungkothon salabuti na pinungka ni angka na parjolo i tong do ihuthonon ni hita na parpudi. Tegas jala jelas do nangkin dihatahon damang i raja jolo sian hae ni horbo ni Sitanggang Bahu, i ma angka na pinungka ni ompunta na i. Antong na hudok hami disi, didok natuatua, itampul bulung sihupi, pinarsaung bulung sihama. Hamu hubereng hami, sai tong marsijuguljugul. Unang adong hamu manosal i pudi ni ari, ai ndang na so adong sipasingot nami sian angka natuatua. Alai pos roha nami. Ketiga komponen. Molo tung adong do di bagas rohamuna angka na mangandalhon angka dengkeng dohot angka na asing dohot godang ni hetonmu, ndang sakoper iboan hamu hu kejaksanaan. Ndang lalap sanggo hepengmuna i. Tong do hasintongan i do na laho lehonon ni nasida jala pasahatonna tu hamu. Jadi pos roha nami sian natuatua Raja Bius Situlung Hae Horbo, lumobi angka parangku do nuaeng on sian hae ni horbo ni Hupar. Molo hamu patuh hamu tu raja na pinajolomuna, ate. Songon i ma amang, molo ni on angka parangku on, hujamin ma on i tangan. Hutungku hasanggopan. Adong do poda ni natuatua na mandok da amang Malau, barisbaris ni gaja na di rura pangaloan, molo marsipangidoan raja, dae do so oloan. Molo nioloan, ingkon tamba do pangomoan. Molo so nioloan, roha magoan. Na hudokkon hami nuaeng amang Raja Malau, au raja jolo ni Sitanggang Bahu. Huelek ma ho amang, ala di bagasan raja jolo ni Sitanggang Bahu i do ho amang Malau. Unang be sai marjogal damang. Molo ala ni parsiubatku do songon na nidokmi, pos ma roham. Adong do annon na songon dia pe siluk ni baenon ni angka parnatuatua. Jadi au mangelek tu hamu amanami Malau, baen hamu ma so pandapot amang, mardenggan ma hita di bagasan dame dohot keluarga. Mauliate. Tegas kembali bagaimana sikap lunak dari marga Malau. Molo hami olo do mardenggan. Jala anggo tano i do amang, ndang pola diparmasalahon hami. Alai holan ala ni bugang na nibaen ni halak damang on do, holan i do amang raja nami, sidok boti ma amang. Anggo mardenggan do olo do amang. Mauliate ma di hita saluhut. Nunga saut be songon na nidok ni natuatua, jumpang na niluluan, nunga tarida be na jinalahan. Ia pihak ni Sitanggang dohot Malau nunga olo be mardenggan. Hita pe nuaeng sian angka natuatua, baen hita ma songon dia do dalan ni na dua on mardame di na marhula boru. I ma parjolo pandapot sian hami, baen hita ma amang. Para raja bius, jadi mauliate ma amang raja jolo. Apa molo poda di ompunta na hinan songon on, kapan ndang adong istilah dangdang. Jalan damai itu uli mardangdang na marhula boru on. Alai adat na pinungka ni ompunta na hinan, Molo songon on ma na marhula boru, ingkon mangallang indahan na sinaor ma hita. Songon i ma amang raja jolo nami. Gabe ma jala horas molo mangallang indahan na sinaor. Molo hita pe annon di hamu amanami Malau dohot Sitanggang, marindahan sinaor ma hita annon disi. I ma pelaksanaan ni Raja Bius. Annon ma tapatupa i amang da. Alai anggo hami mangido di hamu. Makan dalam satu sapa. Amang, idokkon hami nangkin so tung adong alit ni rohamuna na dua. Ia hami amang sian Raja Bius, sipompon aek di punggur, sipisa aek di bollok. I do prinsip ni Raja Bius. Ndang adong hami marisme, pihak tu san, pihak tu son. Jadi ala naung denggan do hamu di bagasan dame dohot holong, olo hamuna dipadenggan Raja Bius. Hami pe nuaeng mangido, molo tutu do na ias roham, amang Raja Sitanggang, ndang adong be gulmit di bagasan roham dohot ho amang Raja Malau dipadenggan Raja Bius. Amang, ala pola sampe dungka ibeberemi baen ho amang. Pohol ma amang bah, damang i. Ho pe bah amang Raja Malau, jongjong ma ho, siuk ma tulangmu. Merasa bersalah, maka dia akan menumpahkan tangan. Dan jika pamoruon yang bersalah, dia akan bersembah sujud di hadapan hula-hulanya. Inilah penyelesaian titik temu jalan damai. Mereka saling berpelukan, bersalaman. Inilah dambaan kita, dan di sinilah perannya Raja Bius yang telah berhasil mendamaikan kedua pihak yang bertikai. Di pamuhai ni ulaonta on, tadok gabe boras siribur-ribur di halak na so mangoloi rajana, na so mangoloi angka na tua-tua. On songonari ala naung marsioloan do hamu. Sebagai tanda damai, saling terima, saling memaafkan. On ma gabe boras pir di hita saluhut. Alai didok na tua-tua, pir ma sipijoli, hutanggona ma silahotan. Berdoa kepada Mula Jadi, semoga keduanya sama-sama baik dengan melalui boras sipirdi tondi. Dengan melantunkan beberapa umpasa sebagai harapan akan baik-baik, semua sehat-sehat dan panjang umur. Songon i ma rohangku amang. Di amanami panuturi, ala nangkin tabuka do parpunguanta on di bagasan paruhuman. Boha amang di panggohi ni ulaonta on, nunga be marsioloan na tagomgomi on. Tasahat ma di hamu amanami panuturinami. Mauliate. Mauliate ma rajanami. Inna roha hombar angka parpunguanta i partingkian on. Dulu partungkoan ma roha marsiaduan. Nunga jam 7 di tonga-tonganta. Lumobi ma i Raja Malau dohot Sitanggang. Ajumpa nidok ni natua-tua tutu, sada dangka, sada tupang, sada ama, sada tulang. Amak rere, anak ibebere, didok natua-tua ma, anian ma pagabe, tumoto talu sitadoan. Arinta ma gabe, nunga olo hita marsipaolo-oloan. Sahat ma solu, sahat ma hu bontean ni Tigaras. Leleng ma hita mangolu pasupasu ni Amanta na martua Debata ma hita. Gabe jala horas-horas. Baen boras tolu hali. Dengan menghamburkan beras sebagai tanda horas, horas, horas. Songon i ma di hita pihak